Babaan itinagan na po Jesus, yabra sa mi kada kayo, waitan nga gagayem ken kakabsat. Iti maysa, nga kablaw, nga babaan iti saw na po Diyos ket marigna tayo iti bangar, iti panakay salakan. Agyaman kami, iti gundaway, nga da kayo manen kada kami, tapos iti kasta kaduanda kami, iti panagadal, iti sasaw na pa Isos, nang nangruna, iti panagadal tayo, dahito eskwela sa batina tayo. Nga iso iti mangted kada tayo, iti natalged, ken nananay, nga namnama kina pa Isos. Sagyaman tayo mo, iti gundaway manan, kini Pastor Oliver. Pastor, nang daw mo, ket ti Diyos iti mangbendisyon ken ka, igapu iti itid mo nga panawon, iti panagadal tayo, iti sao na Apo Diyos. Gyaman akmat Pastor, iti agtultuloy tayo nga panagkakadwa, iti daytoy nga panagadal tayo, iti sasaw ni Apo Diyos. Nagpaspas iti tiyempo, Pastor. Datoy tayo may kapat nga leksyon tayo, kat agkakadwa tayo manan, nga ripason daytoy, tapno maadan tayo iti taraon na espiritualan. Kat awisan da kayo, ayatan na gagayam kan kakabsat. Iti Paulo na iti nakabsat, itadalan tayo, iti daytoy nga panang nga dal iti eskwela sa batina ket panakay salakan ken ti panawon ti panong palan. Anya daytoy nga relasyon iti dua, iti panakay salakan ken iti panawon iti panong palan. Rumbangunay nga makita tayo nga nalawag no anya iti talged ti panakay salakan kada tayo akas panangsango tayo iti masangwanan. Ay ito nakabsat, sagbay tayo agtuloy. Awisan kayo, iti maysa nga panagkararag, babaan iti panangidalan ni Pastor Oliver kada tayo. Kararag tayo, o Diyos mi nga managayat unay, sangun mi iti maysa manan nga kanito, tapno kakadwa kami nga makasagrap iti pamendisyon mo, babaan kada ito'y nga panagadal mi. Kat iti panagpatuloy kuma nga panagtrabaho iti Santo Espiritu. Daytoy kadi nga adal mi kat may nayon nga inspirasyon kada kami kas pasungadan mi iti may kadwa nga ayay mo. Iti daytoy maududin nga kanito, iti daytoy nga tiyempo. Daytoy iti pagyamanan mi tinagan niya po may Jesus. Amen. Amen. Mayat Pastor Oliver iti adal tayo, tagitaan ta no anya iti kay papanan iti panakay salakan nga may basar tinasantuan a kasuratan ken kasatno a may silpo iti panungpalan daytoy alubong. Ket sagbay tay nga agtuloy Pastor Oliver ayaten nga gagayem ken kakabsat kita antay mampay iti pakaypunganan na daytoy nga adal tayo tapno iti kasta na saysayat iti panakay bugas tayo. Masarakan iti umuna nga 1:4 versikulo 10. Kitawag kada kayo ay nakabsat no adda dagiti Bibliayo wenno tablet wenno iPhone makibasa kayo kada kami. Ang masarakan iti umuna nga 1:4 versikulo 10. Masak Pastor Marvin, iti bagana ditoy ket daytoy ti ayat. Saan agapu tay ayatan tayo ti Dios no di ket gapu ta isu inayat na tayo. Ket imbaon na ti anak na adaton asubot kadagiti basbasol tayo. No kita anta daytoy Pastor Oliver, anya iti kunana daytoy na santuan nga kasuratan. No diket gaputa iso inayat na tayo. Sino ti umuna nga nangaramid taddang iti panagayat? Ni Apo Dios iti umuna nga nang-initiate, nangipangpangruna, nangipanguna, iti daytoy nga addang. Kat han tayo nga masapol nga agdanag, ta dayjay Diyos nga pagserserbyan tayo kat naayat nga Diyos, kat Diyos ti ayat, Pastor. Iso nga iti kaindaklan nga wagas, iti panangipakita na iti ayat na kada tayo, kat iti mismo bugbugtong na nga anak ket inbaon na tapno subuten na tayo wino ipa talged na iti sigurado nga
solusyon iti daytoy nga conflict, daytoy nga problema iti naimbag kandakas at dayjay sure sigurado nga solusyon na ni Apo Jesucristo. So nga, kababalin na. So, liber, kababalin na, dayjayat. Ayat. Kat, dadya panagayat na po Isus kada tayo, kada kayo ayatan nga gayam, in patalgad na dahito yung ayat, tapno iti kasta, addaan tayo iti namnama, nga sumango iti panungpalan, iti daytoy pangistoryan iti lubong tayo. Pastor, iti saludsod ko, kasano iti panakaisalakan ket na iladawan, iti nasantuan na kasuratan. Daytoy iti saritaan na iti 1:14 versikulo 8. Nga inladawan ni Juan no kasatno iti ayat ni Apo Jesus kada tayo. 1:14 versikulo 8. Anya iti saritaan na sadyay. Basaag dito ito na kabsat kuna kenkwana ni Felipe, Apo, ipakitam kada kami ti Ama ket umanayon kada kami. Ni Jesus kunana itultuloy ko aya, nabayag nga aldaw nga adda kada kayo ket dinak nailasin Felipe. Ti nakakita kanyak nakita na ni Ama, apay-apay akan ipakitam kada kami ti Ama. No, may dito niya, salsalusudan ni Felipe, Apo, sino nga di Ama? Ket kunana na po Jesus, nung nakita na kon, Right. nakita mo tenday jay, na di Ama. Ibagbaga na or dito Pastor Oliver, nga na po Jesus, ket iso iti nangiladawan iti ayat iti Ama. Iti Ama. Babaen iti panagbalin na nga kas kada tayo. When dajay makon ko na nga incarnation, panagbalin na nga lasag. Ket kuna nagarod the word become flesh. Nagbalin akas kada tayo, makaunay-unay. No napatag-unay dajay nga addang nga inaramid ni Apo Jesus nga hanlang nga basta mabasa tayo, jay makita tayo no di ket di umay nakipagtaeng narikna na dagiti karirikna tayo napadasan na iso nga no kasano tayo nga may ladawan aket dayjay iti naglawag nga sungbat eto na kabsat makita tayo analawag nga iso na ket adda kada tayo. Saan nga rod, Pastor Oliver, nga duma kada tayo na pa Isus? Nuwan pa iso na tinangisalakan, kaya't na nga maddang iti kasasaad tayo, tapno makipag-rik na kada tayo. Dahil rik na nga ut-ut nga mariknak, diladigit nga mariknam, ken dagiti sagabain nyo, ayatin nga kabsat, daytoy ken narik na iti Diyos. Iso nga, anya pa iti panangiladawan na daytoy, panangisalakan ni Apo Jesus Pastor Oliver. Daytoy ket masarakan iti 1:14. Anya pa iti saritaan na. Basahan tayo dito Juan 1 versikulo 14. Dito'y kadaydi a verbo nagbalin alasag. So ibagbaga tayo tatay nga nagbalin alasag. Ket nakipagyan kada tayo. Ket nakita mi iti dayag na akas la iti dayag ti bugtong nga anak ti Ama. Napno iti parabor ken pudno. No, daytoy nga teksto iladawan na nga adda iti panagkadwa iti nadyusan ken iti natawan. It's the blending of human and the divine. Ket daytoy babaen iti panagkadwa na daytoy may nga misteryo daytoy Pastor Oliver. Nga may samat agundaway tapno iti kasta isalakan na iti tao nga managbasol a nagbalin isuna a sakripisyo iti basol ko, iti basol mo, ken iti basol tayo amin na iten nga kapsa. Kasla no kitaan tayo iti may nga ilustrasyon. No kuma daytoy ket kalsada dati kuton wenno nyaman nga insekto ket agbalasiw ket sigurado umay dagiti lugan madalisanda matayda. Kas may nga tao nga kailalaam ti biag na uray pukawam nga agmalmalem ibagam hangkay mo mapandita dita maratarosan. Handa nga mangeg. Slow. Unless agbaling ka kas kadakwada Tapno. may nga kuton ket maidalan mo. So, kitaan tayo ti
adayjay nga klase iti substitutionary nga sakripisyo nga inaramid ni Apo Isus. Imbis nga matay tayo, imay isuna akas kada tayo naiparang na iti nalawag nga panakaipakita ti ayat ni Apo Dios ket hanlang teorya wenno panunutan laeng no diket di nailanad iti nasantuan nga kasuratan nga isuna ket dayjay berbo nga nayanak. No kuna tayo nga berbo sao no in action na talaga. Inaramid na trabaho na iti dayjay nga panakaisalakan tayo. Nakipagyan kada tayo ket nakita tayo iti dayag na. Dayag iti napintas a klase iti panagbiag na ehemplo na kada tayo. So nga, kuna na pengin na yun, iti Pastor Oliver, kuna na, napno ti parabor ken pudno. Dayjay ti maysa nga nang gapo nga nagaskaw tapno bumaba iti anti kasasaad tayo makipagtaeng kada tayo makipagrekna kada tayo tapno dayjay panagkadwa iti nadyusan ken natawan maysa nga makaited iti nanamat sagtunggal maysa kada tayo. So nga ayaten nga gagayem ken kakabsat daytoy iti naramid na pa Isus kada tayo. Dadi panangted na iti biyag na kada tayo nga iti damo isuna iti nang bukal iti tao diyan ti tapok ti daga nga iti maknag daytoy iti basol isumot lang ti imay tapno mangisalakan kada tayo. Anyan nga Dios daytoy nga imay tapno iti kasta itud na ti biyag na kada tayo tapno magunod tayo iti biyag nga agdanayon. Pastor Oliver, anya pa iti makita tayo dijay nga panangipakita na iti panangisalakan. Nga masalakan di dito yung Matthew 28 versikulo 19. Well, sansan nga maibaga daytoy ket baptism formula daytoy Matthew kapitulo 28 versikulo 19. Basaek, makipagbasa kayo kada kami. Kunana ditoy in kayo nga rod, ket pagbalinan nyo nga adalan dagiti amin a nasyon, about ti saranyo ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. So daytoy Dios Ama, Anak, ken Espiritu Santo, ket sangsang kamaysada iti panagtrabaho tapno may salakan tayo. Dahil tinapintas nga buyan na daytoy. Di Ama, Anak, ken Espiritu Santo, daytoy bagbagad nga triune God. Nagmaymaysada tapno iti kasta umayda subbuton iti tao ang manag basol. So Oliver, kasano nga roden daytoy no nakita tayo no kasano da nga ladawan iti panakisalakan. Kasano iti panakaisalakan nga natalged iti panungpalan. Kayatan. Anya dagiti banbanag tapno natalged tayo iti masangwanan. Dayta. Ket nagsubli tayo, ijay 1 Juan. 1 Juan, kapitulo 5. 11 ken 13. Kunana ditoy, ito nakakabsat. Ket daytoy isu iti pamanagnak ati Dios inikkan na tayo iti biag nga agnanayon. Ket daytoy a biag adda iti anak na. 13. Dagitoy a banbanag insurat ko kada kayo. Tapno maamuan nyo nga daan kayo ti biag nga agnanayon kada kayo amamati tinagan ti anak ti Dios. Anya dayjay nga namnama Pastor Oliver. Anya ti kunana ditoy. Ati Dios inikkan na kayo iti biag nga ag Nanayon. Taptay nakita tayo in patalged nan jayat na kada tayo. Ken kapo talay patalged da jayan kunana lang ni Juan inikkan na kayon iti biag nga ag nanayon. Kaya nangoro nga sawan Pastor Oliver iti masangwanan iti panangsango tayo dayta iti panungpalan ket natalged. Tapay kunana ditoy inikkan kayon iti biag nga ag nanayon. Ta isuna nga mismo iti nangted ti biag na tapno subbuten na tayo. Ay ito nakabsat daytoy tinaimbag nga namnama kada tayo iti masangwanan.
ta iti Diyos, intudnan iti panakaisalakan kada tayo. Ket awan ti pagbukngan tayo, nga sumango iti panungpalan, nulakit di, adda tayo kenkwana. Yan. Punulaunay dayta, Pastor, nga iti sumurot kenkwana. No kuma nasiit ti dalan, wenno narigat, imununan Wan. Iso na ti mangidaldalan kada tayo. Ket kas pasurot na siguradon nga winayawayaan nan iti dalan tayo. Ket dayjay ingana iti panungpalan. Rugi ingana iti panungpalan ket ada iti namnama tayo iti pannakaisalakan. Ket may sapay nga makita tayo dito'y insurat ni Apostol Pablo, dito'y Roma. Yan. Roma 10, Kapitulo 10, versikulo 10 ken 11. Basaak, ta buyugan ti puso, no mamati ti tao, tapno makagunod ti kinalintag, ket itingiwat ti panagaramid iti panangipaduyakyak maipaay ti panakaisalakan. Takuna ti surat, isu amin a mamatin to kenkwana santo a mababainan. Yan, dajilangan parang lukat na daytoy Pastor Oliver nga kunana dito'y nasantuan na kasuratan, dito'y Jes, kunana tabuyugan ti puso, numamati ti tao, tapno makagunod ti kinalintag, ken tingiwat a panakaramid ti panangipaduyakyak, may paay iti panakaisalakan. At dadadi sao kunana, no mamati ti tao, adda iti kondisyon na. Tanuman pa'y inmay na po Isus, isalakan na tayo, ngayon di tao, kata na kayat, at nangarod maramid na po Diyos. Ano kas pangarigan ko Pastor Oliver, at dati may isang amalmalmas, kit purwakam iti salbabida, kit into no alaan na dahil nga salbabida, kit may salakan ni Suna, ngayon no apaman nga pinurwakam, kat hanabat kahit nga laay, at nangarod maramidan. Awan ata dahil nga sitwasyon nga talaga, ket naijaya kenkwanan, ket nupilyon na iti mabiyag, ket adajay, may salakan isuna. Ngam no han nga bigbigan, dayjay nga iso iti makatulong wenno mangisalakan kenkwana. Dayjay tirigat na iti daytoy nga tiyempo. Agsipod iti na materyalan nga nailubungan kasla nay sanay tayon nga dapat ket maigaman tayo wenno addatta nga talaga ngam iti pamati nga ibaga na ditoy ket masapul nga agtaod amo tayo nga nagapo kini Apo Dios dayta ket ijayjay na nga rod ket da kanya tayo nga umawat tapno ti kasta daytoy nga pannakaisalakan ket mapasamak met wenno mananam tayo met iti bunga na. So kung na pa yung inayon, Pastor Oliver, iti versikulo 11, isuamin ang mamati kinkwana saan to ang mababainan. Right. Di ba, nagsayat? So nga, no, itibiyag tayo kat naited kina pa Isus, iti panungpalan, kat dakil iti inanama tayo. Tanika man, saan tayo pulos mabainan. Anya pa iti, ibaga na Pastor Oliver, no, kasano nga inpatalged na iti panakaisalakan ti panungpalan. Dito'y Gospel, dito'y Juan, Kapitulo 10, versikulo 28. Kunana dito'y ayat na kabsat, ket siyak ikkak ida tibiyag nga agnanayon, ket di danto mapukaw uray kaano, ket awanto iti mangrabsot kadakwada dito'y imak. Ket nagpintas daytoy nga inanama nga hantayo nga masapol iti agdanag ta isuna mismo iti nangarakop nangaklon kada tayo ket awanan ti makarabsot ngem no pilyen tayo met ti tumapak Adalat tayo ti tao. Han? kasla da salvabida ako nam garod tayo pastor at the giant ngem kaya napailang mo tagtunglab nga malmas ket daytan iti resultana iti panakatay. Iso nga makita tayo ditoy dagitoy nga bersikulo
adal nga mabasa tayo. Nga manipod iti namnama dati biyag nga agnanayon, ket dayjay nga biyag nga agnanayon, manipod ti puso, ima kunana dijay, ket hantayo nga mababainan. So kaya nasawan, iti karirik na, oray iti aramid, ingana nga ited ni Apo Diyos dayjay, ket hantay nga mababainan, agsipod ta daken kwa na, dayjay nga inted na nga ijay-jaya na, ken aramiden na para kada tayo amin. Isu nga, Pastor Oliver, iti kung kananan da ito'y adal tayo, no kasano nga natalagad ti panakaisalakan, iti panungpalan, in patalagad na pa Jesus kada tayo, iti panangisalakan na. No, kalikagom tayo, ngawaten da ita nga panakaisalakan. Uwan mo sa. Kung saan lang nga da ita, no digid ni, makipasat tayo mo, iti kinapudno, iti panangisalakan na kada tayo, kung maadaan tayo iti sibibiyag nga namnama nga iti panakaisalakan ket maysa nga ited iti Dios kada tayo na nga kasjay kunana tatay jay binasa nga kunana ikkak iti tibiyag nga ag nanayon anya kitin ikkak kunana nay di na itedan ngam di tao nawaten na daytoy dakkel nga nanama na isu nga aytan nga kabsat iti daytoy nga kanito kuna natin nasantuan ng kasuratan, inikan na tayo na po Diyos, itinatalagad na panakaisalakan tayo. Kaya ita nga natalagad nga panakaisalakan tayo, putputan tayo, tablo iti kasta, iti sasango tayo, iti panungpalan, kaya agbalin nga natalagad, iti inanama tayo kinapa Isus. Isu nga, kasano nga roden, iti panangi ladawam Pastor Oliver, iti ebanghelyo, nga sangwan tayo, iti pasamag, iti panungpalan. Agkuyog dayta nga iti ebanghelyo nga isu ni Apo Isus pakaistoryaan iti panagayat ni Apo Isus kada tayo. Kas tamet iti panagsublina iti maudi nga tiyempo ti panakaisalakan ti tunggal maysa. Isu nga kanayon mabasa tayo dito'y Biblia. Nangruna dito'y may kadwa nga Tesalonica. Yan. May kadwa at Tesalonica 2 versikulo 13. 2:13 ti may kadwa nga Tesalonica. Ngem rebeng mi ti agyaman akan kanayon iti Dios. Gapo kada kayo kakabsat nga dungdungwen ti Apo. Agsipod ta pinili na kayo ti Dios. Nanipod idi punganay a maipaay iti pannakaisalakan babaen ti pannakasantifikar ti Espiritu ken ti pammati iti pudno. No, kulang ni Pablo dito'y rebeng mi tagyaman. Apay ta rebeng da tagyaman? Response da ito yan, panangsungbatan da ito Pastor Oliver da jay inaramid na po Diyos kada tayo. Ta, iti pannakaisalakan, awan ti pasit ko, awan pasit mo, awan pasit yo, ay ito nakakabsat. Dahito kit inaramid na pa Isus tablo ti kasta, amin tayo, kat makagunod tayo iti biyag nagnanayon. Iso nga, rebeng tayo itagyaman, kini Apo Isus. Kaya nangor nga sawan, dahita nga ayat, nga inted na ti panangisalakan kada tayo, dahito'y kat maysa nga kababalin iti Diyos. Dahito'y ayat, iso nga, nung narik natin nga rod pa sa Oliver, iti ayat iti Diyos, rumbang mod nga niya, iparik natin mo data nga ayat, kadag iti sabsabali. Ibaga tayo kadakwada no siya sino ni Apo Isus. Tapno iti kasta, ket adamot iti gondaway da, nga mamamwa no siya sino isuna. So nga ito nga kapsat, iti daytoy nga kanito, na nanam tayo, itayat na po, Isus, iti panagbiag tayo. Ngam, rumbang mod nga daytoy nga nananam tayo ayat kenkwana, ibingay tayo mo't kadag iti sabsabali. Tapno iti kasta, iti panagururay tayo, iti ay na pa Isus, at dater aramidan tayo. Nang nangrona, Pastor Oliver, kada kayo ay nanakabsat, dati kung kuna tayo nga care group ministry, nga makipasit tayo amin na ito nakabsat. Kada ito nga panakipasit tayo, panangipakita tayo, iti ayat niya po Diyos kadag iti sabsabali. Tas tayo nga mismon, nananam tayo dahi tang ayat, rebeng met, nga iyalatiw tayo kadagiti sabsabali. Nagpindas dahi nga panang iaplikar, iti adal tayo,
itatamanan nga lawas ayat na kabsat. Nga dayjay inaramid ni Apo Dios hantay nga bukbukodan no di ket di may parangkap kadagiti sabsabalay babaen iti panagministro tayo dayjay iti nalawag nga panagserbi tayo ken kuana ken panangipakita iti biag nga napnuan panagyaman ket dayjay nga klase iti panagbiag ket agbalbaliw mapapapintas agsipud ta kunana ditoy nakapasantifikar ti Espiritu nga ti Espiritu Santo babaen iti pamati. No ti bukod tayo lang narigat kuna tayo ngem no patsyan tayo nga idalan na tayo ni Apo Dios kas panang idalan na kadagiti adalan na idi. Ket nagtulnog da pastor. Ket nagpintas iti resultana. Dahiti nga rod nga ayat nga ipagpakita na po Isus iti panangisalakan na Pastor Oliver, ket daytoy maysa nga panangited na met kada tayo iti kinalinteg na. Ket daytoy nga kinalinteg na ket mangted iti namnama kada tayo. Dayjay nga ayat nga ipakita na kada tayo nga isu ti panangisalakan na daytoy ket nay disenyo. Nagdisenyo. Tapno isalakan na iti tao nga manag basol. Ket naggapuan na daytoy naggapukin ni Apa Isus. Ket no daytoy ket naggapukin na Apa Isus daytoy nga ayat no mananam tayo daytoy awan iti manglapud kada tayo nga ibingay daytoy nga panakaisalakan kadagiti sabsabali. Hantay pulos nga kupikupan. Ket daytoy ti ibagbaga na iti leksyon tayo Pastor Oliver nga iti masangwanan adda ti panakaisalakan tayo ket natalged ta inteden na po Isus insalakan na tayo ngem iti sasango tayo ti masangwanan ay ten nga kabsat rumbeng medlawnay nga daytoy nga ayat nga narikna tayo daytoy apan nakaisalakan ket isumod iti ipananam tayo kadagiti sabsabali babaen iti panangibingay tayo kadagiti ibang helyo. Anya pa iti may nayon mo Pastor Oliver kadaytoy nga leksyon tayo. Da iti malagip ko nga ka panunutan pastor nga manipod nga talaga iti punganay ket mananam tayo iti ayat na ken mas daaw tayo iti kinaimbag na. Idi imulmulina ni Adan ni Adan manipod ti tapok ti daga. Iti foreknowledge na wenno dayjay kababalin ti Dios nga maamuan na ti masakbayan idi aramiden na iti bibig mangmangeg na siguro dayjay panang pukaw na ti ilansa. Idararamido na dagiti ima na makita nan nga dayjay ti ima metlaeng nga mangilansa ken kuana dayjay saka isut mang guyod mga ramid iti panakaparigat na ngem numampay kasta pinili na latta iti mayanak para kadayjay nga tao nga inaramid na manipod iti punganan tapno adda iti isalakan na iti daytoy nga maud-udi nga kanito basta. Kunta makita na nga daytoy nga inaramid na nga tao managtumod lang iti basol daytoy. On pastor. Ngem isu na nga nang ngaramid daytoy isumod lang iti umay amangi salakan. Isu nga manipod Pastor Oliver panamarswa ingana panangisalakan kukwa na tayo na pa Isus. So nga iten nga kakabsat ken kayem anyan nga nagpintas iti adal tayo. Iti panakaisalakan ken iti panawon iti panungpalan. Hantay nga pulos ngagbuteng iti panungpalan tati Dios ama nagayat ket intednan iti panakaisalakan kada tayo. Iti laeng banag nga rabiden tayo ket datayo sumungbat tayo babaen iti ayat nga inaramid na ken ayat tayo ken kuana tapno agbalin nga napintas iti panungpalan tayo. Pastor Oliver, diyaman lang iti gundaway nga kadam kada kayo ayaten nga gagayem ken kapsata iti panawon nga intedyo agyaman kami met ket rikpan tayo iti nga panagadal babaen iti panagkararag. Ngayat nga Dios amami na ilangitan, si Kaapo iti makiadda, isag tunggal may sa kada kami, kat daytoy nga adal, isuman iti mangted iti nananay nga panakamumiken ka. Hagiyaman kami, iti panangdagig mo, dagiti akararag mi, itinagan na po may Isus. Amen. Amen. Ayto na kapsata, awisan ta kayo, iti maminsan tumanan, iti kastoy gundaway,
nga makiadal iti sao ni Apo Jesus. Na yung bag, nga daw yung kung Diyos itagngina kada kayo.